Lawv tab tom muab tej roob tej hav tim no khawb lawm. Tej roob tej hav tim no lawm, tsheb coob nyob puag tid nws nyob deb heev. Rau qhov no na, no yog txoj kev tsheb lus fais. Kev tsheb lus fais ces nyob ntawm qhov wb nyob no tsis tau ua txoj kev nkag plho rau hauv lub qhov kev tsheb lus fais no lawm, lub qhov no yog lub qhov tsua puag hauv, puag hauv qab av lawm lub qhov no na. Nkag plho lub qhov no ces mus tshwm plaws puag tom Suav li lawm. No tsheb mas nti ni ntawj ntawj puag tim tej no tsheb os, lawv niaj hnub nrau roob nrau hav xwb, niaj hnub phav thab na. Cov ua kev tsheb ciav hlau ces lawv tawm los ua sab nraum no lawm. Lawv ua zog pem ciam teb rau lawm, lawv ua kev tsheb ciav hlau lawm, tam no lawv los puab cov ob sab ntug ntawm txoj kev tsheb lawm. Los tawm no lawm. Ntawm ciam teb Suav thiab Nplog no mas tsheb coob kawg lawm, tib co tsheb ntev ntev thiab na, tsheb 24 loj xwb na. Muaj ntau ntau lub daj kawg li, xyov daj pham xim lossis daj kuaj nab nav lossis daj xam kum no ntau lub li lawm. Yog leej twg tsis tau tuaj dua mas tsam ib pliag nws tsis paub lawm, ntau lub daj. Nplog thiab Suav lawm, lawv tab tom ua ib lub nroog tshiab uas loj kawg nkaus na, loj thiab dav kawg nkaus li. Cov no ces cov tsev lawv twb tab tom ua yuav laib na, lawv yuav muab ua lub moos maij, lub moos tshiab, lub nroog tshiab na, Nplog tias moos maij no. Tim no lawv tej roob tim no lawv tab tom rho tsheb nrau thiab yuav muab ua na, kuv rub ze nej saib lawm. No lawv tab tom rho tsheb cov tsheb dab nrau los rau tim no na, muaj ntxhw huv si na, ntxhw yog nyob qhov no, rub ze nej saib. No na, lawv yug ntxhw huv si na, ntawm lub nroog no na lawv yug ib co ntxhw coj los rau neeg saib na. Ntxhw los tim tej no lawv yeej yuav muab nrau kom tag lawm, tej no ces tsheb li tsheb na, cov liab ploog nej pom tim no ces lawv yeej yuav muab nrau ua nroog, ua lub vaj loog kom tag lawm. Los rau sab no tsheb me los txoj kev tseem phem heev, kev zoo no ntawm ciam teb na. Tej roob no ces raws nej pom no ces yeej muab nrau kom tag lawm. Los mus rau pem qhov qub pem no, rau qhov no, no txoj kev no ces yeej phua plawv nkag plaws puag pem lub plawv nroog li lawm. No tseem tshuav tsheb ntau heev na, cov tsheb nyob pawg lug no tsis tau muaj xwm fawm, ib txhia kuj muaj xwm fawm ntawm lub nroog no na. Txawm cov twb tuaj tuaj dua twb pom pom dua los ho xav, txhob xav li cas thiab. Kuv thaij no rau peb sawv daws saib cov uas tsis tau tuaj dua lawm, es lwm hnub thiaj paub hais tias lub nroog no thaum lawv nyuam qhuav ua yog nyuam qhuav phav thab nas ces zoo no na, tsis paub tias ib hnub tom ntej no nws yuav zoo npaum li cas tuaj tsis paub li. No heev li, kuv tab tom taug txoj kev nce toj no pem, muaj ib tug ntxhw thiab lub tsheb los no zoo nkauj kawg nkaus. Tau pom dua, nyob ntawm lub nroog no muaj ntxhw thiab, muaj ntxhw coob heev li thiab. Zoo nkauj kawg nkaus, ntxhw loj kawg lawm. Ntxhw nyob ntawm no, ntawm nroog no lawv muaj chaw muaj ntxhw ua si huv si na. Yog leej twg tuaj los kuj tuaj, lwm hnub yog leej twg tuaj txog thaj chaw no nrog lawv kuj muaj ntxhw yug thiab na. No nyob puag saum, kuv nce los saum toj no, kuv nyob saum no thaij na, lub nroog tshiab tas, lub nroog uas kuv hais nej nyob saum no thaij kuj zoo nkauj kawg li thiab na. Rov qab mus rau tim phab lawv tab tom ua tim no na. Ob, sawv ntxov ntxov li no kawg nkaus li na. Sab nej pom tim no ces lawv yeej muab nrau kom tiaj kom tag na, yeej nrau ua vaj ua tsev kom tag. Kuv nce nto plaws saum qhov siab saum no na. Zoo nkauj kawg nkaus na, txoj kev loj na, txoj no txoj kev loj lawv tab tom yuav ua phua plawv lub nroog na no, lawv tseem ua tsis tau laib na, lawv ua qhov no pais puag pem no na. Lawv tseem khawb kwj puag pem tej pem, lawv tseem ua tsis tau laib. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Ho los rau sab dav dav puag pem no muaj ib txoj kev tsheb nyob pem no na, tam sim no lawv tab tom siv txoj kev tsheb tham mab das ua lawv hais tias lawv txhub av dog dig xwb es kom cov tsheb mus laib xwb, tsheb tseem los khuam tsheej ntab tsheej ntuv pem no lawm. Ib kab sab ib kab sab nej pom tom no los rau qhov ntawm no, los rau puag tom no, puav leej yog tsheb lawm, cov pem nej pom ib tshwm tshwm me dub tsaus no tseem sawv ntxov heev tsis pom tseeb heev yom. Puav leej yog tsheb ib kab sab ib kab sab ploj qhov muag tod lawm. Txoj kev loj tawm puag tod tuaj yog qhov no lawm. puag tim lub tiaj tid los puav leej yuav ua. Puag tim ob lub tiaj no muaj ob lub pas ntses nyob puag tid lawm, pas ntses loj heev, xyuas yuav ua dab tsi tsis paub li. Lawv lub nroog no ces tom ntej no ces yeej yuav ua nroog tshiab na, lawv yuav ua Mws Npoj Tees no yom, nws nyob rau ntawm khuem Luam Nab Thas na, ntawm ciam teb ntawm no. Ncaim txoj kev ntawm lub zos lawv hu tias Npab Nab Tes no tuaj. Kuv tuaj thawj thawj zaug zaum no ne, hnov lawv hais xwb tsis tau tuaj dua ne, zaum no tuaj thawj thawj zaug kuj pom tau tias lawv kuj phav thab nas tiag. Los mus rau pem rov qab pem no, puag pem no lawv ua ib lub qhov kev tsheb ciav hlau, lawv hais tias xeeb thas lub fais no na, nyob pem no na. Ntawm no lawv sau daim paib ntsia rau ntawm tid no na. Ho tsheb me ces lawv kom lem sab xis. Rov qab coj nej saib ib zaug ntxiv yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na, yog leej twg tsis tau tuaj dua los lwm hnub khwv tau nyiaj tuaj saib los tau lossis tuaj ua zog los tau na, no muaj hauj lwm ntau heev. Lawv ua kas mab kos, ua los hais yus tsis paub dab tsi tsis paub ntaub paub ntawv los yus tuaj ua kas mab kos thuaj pais los tau, tuaj hauj lwm rau Suav. Nyob rau pem no lawv tseem niaj hnub phav thab nas na. Kuv coj nej los saib txog txij no xwb, peb mam sib ntsib dua na. Yog leej twg ho tsis tau tuaj dua los saib kuv daim video no ces tej zaum nws yuav paub tias qhov thaj chaw no nyob rau qhov twg lawm, nws nyob rau khuem Luam Nab Thas na, nyob ntawm lub zos Npab Nab Tes ncaim txoj kev sab xis tuaj rau tom no, lub nroog no hu ua nroog Npoj Tees no na, lawv hais na.